A. Meser. Iya ya, Bro. Priwe. Meser. Oh, Dulu apa, Bos? meser SA. Oh, dulu S. Ya wis kau Judit. Nya. Iki S iki. Eh. Amis, A. Priwe, amis. Kencang lagi lang diambung. Amis. Cih, beli amis beli apa? Bener beli amis? Wah, serius sih ngerusak pasaran reang. Aja kayak kono, Enggak. tak pukul Enggak. sok. Ki. Ente. Dalam bahasa Jawa, kata amis artinya bau amis atau bau anyir. Sedangkan dalam bahasa Sunda, kata amis artinya manis. Amis. Masa langsung amis bae. Durung ngomong es ya? Durung. Ulang. Apa? Ulang. Boleh bisa.